Laithai ni, September 13. Matthew a lian 6, a neu 9 pan 13. Vantung bangin leitungah zong na deihna bangin kigam ta hen. Matthew a lian 6, a neu 10. Kumpi gam limpua nasepna phual. England kumpinu Victoria huna nasepna phualte nopci lo khuamial gam tawh kibang hi. Nasemte zawng mahmah uh a, sih theih nading mun zong tam hi. George Canbury in buk gina lo khat sunga teng nasem khat in na hoih semkhia zo ding hiam ci hi. Tua hangin nasemte phattuam nading chocolate bawlna set nasepna phual thak khat bawl hi. Tua panin inn 300 val tenna Bombville kici khua khat pianga, tua ah Canbury nasemte le a innkuante ading kimawlna tualpite, sangte le biakinn cihte om zihziah hi. Tua nasemte nitha sum lawh hoihin zatui kibawlna zong om a, hihte khempeuh pen Canbury i Khrist a upna gah ahi hi. Jesu in vantung mah bangin leitungah Pasian deihna a kicin nading thungetna hong hilh hi. Hih thungetna in Canbury sep mah bangin i nisim an i tawkna le i leibatte hong kimaisakna nasepna phualte bangci dan hi ding cih hong lungngaisak thei hi. Pasian ukna nuai-a nasep phual cih pen nasem mi ahih leh Pasian nasem bangin lungsim takpi tawh sem ding ci hi. Nasep phual neite ahih leh nasemte tungah thuman le thutang tawh bawl ding ci hi. Sum thalawh i hi a, a kipiakhia tawm i hi zong i seppihte a phatuamsak hi ding cih khiatna nei hi. George Canbury mah bangin i veng le paam ahih kei leh i nasepna phualte ah Pasian om hileh thu le la kilamdang ding cih ngaihsun tek ni. A hang pen Pasian a kihel ciangin mite lawhcing uh hi. Na nasepna phual ahih kei leh na vengte Pasian ukna nuai-ah om hileh bangci nam hi ding? Tua bangin tangtung hileh itna tawh bang na na sem ding hiam? Itna Pasian, ka nasepna phual ahih kei leh ka veng le paam nang ukna sungah om hileh bang hi ding cih hong mu theisak inla, ka sep theih sun pan kilamdanna a pian nangin tha hong guan in.